Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Faman ta'ajjala fi yawmaini fala isma 'alaihi wa man ta'akhkhara fala isma 'alaihi liman ittaqa. Wattaqullaha wa'lamu annakum ilaihi tuhsyarun. Wadhkuru lan ilinga sira kabeh Allah ing Allah ditakdiri kelawan maca takbir. Indarom yil jamarati nalikane balang pira-pira jamrah. Fi ayamin ing dalam pira-pira dina ma'dudatin kang diitung, kang kena dihitung. Maksudnya hanya jadi kaya bahasa Jawa bisa dihitung dengan jari. Maksudnya gak nuwai akeh. Ayami tasriqi tegese ing dalam dina tasriq asala tadi kan 11 Faman mongko utawi sapane wong iku istakjala iku ta'ajjala iku kesusu sapa man. Istakjala tegese kesusu sapa man bin nafari kelawan nglakoni nafar. Min minasani mina. Faman mongko te sapane wong ta'ajjala iku kesusu sapa man. Istakjala tegese amrih kesusu sapa man. Bin nafari kelawan ngakoni nafar min minasani mina. Yaumaini ing dalam dina loro. Dina loro fi sani ayami tasyriki tegese tanggal lorone dina tasrik. Ba'darom dijimarihi sause balang jamroe sani ayami tasrik utawa sause balang jumroh. Maksudnya nafar awal sarasan. Fala isma mongko ora ono dosa mujud ali ing atase man. Tidak cili kelawan nyepetno romli. Tidak cili kelawan nyepetno romli. Waman tisapane wong tak akhara iku akhir sapa man biha kelawan jamarat khatab bata singgo nginep sapa man Lailatul Salis. Ing malam ke-13 maksudnya jupuk paling maksimal waro malam-malam sapa wong jimaruh ing jumrah-jumrah kewajibane man. Fala isma alihi mongko ora ana dosa iku mujud alihi ing atase man bidalika lan mongko-mongko takhir khatal mabit Lailatul Salis. Wahum tegese ute wong mukhayyaruna iku dikon milih kabeh bidalika ing dalem mongko-mongko jamru sing takjil utawi jamru sing takhir. Ya takjil selesai tanggal 11, takhir nganti batas akhir malam napa 13 Lailatul Salis. Wa nafil ismi lan ora anane dosa. Tapi diman kedhe wong itako kang takwa sapa man Allah ing fi haji dalam haji liman. Li annahu al-hajju fil haqiqah. Li annahu krana sate memang iku al-hajji ku wong sing haji fil haqiqah ing dalam haqiqah. Li annahu krana sate memang iku al-hajji ku wong sing haji fil haqiqah ing dalam haqiqah. Wattaqulan wadiya sira kabeh Allah ing Allah. Wattaqulan wadiya sira kabeh Allah ing Allah. Wa alamulan ngerti sira kabeh anakum sak temene sira kabeh. Ilahi maring Allah tuhsaruna itu den giring kabeh. Fil akhirat inda akhirat fa yajzikum mongko males sapa Allah kuming sira kabeh. Bi a'malikum kelawan ngamal-ngamal sira kabeh. Bi a'malikum kelawan ngamal-ngamal sira kabeh. Ya sanjung akhir wa ta'ala. Buat terang masalah haram jimat ini menjadi napa. Nah haji Indonesia itu rata-rata panjang tiang anut gitu. Terus yang paling gampang itu panjang biasanya sausé wukuf teng Arafah. Jadi mulai awal. Jadi kados kinane mulai Kamis napa. Kamis awal. Iku angsal wukuf sebagai rukun walau lahdutan. Au fitolati abidin. Jadi wukuf itu penting tahu mandek. Senajan tahu salah tuh. Kan ada orang Syafi'i walau ditolak abidin. Sampai niat golek wong golek duit ceblok atau golek napa. Wong lihat monsa. Terus oleh ulama-ulama karena piye istilah itu wukuf makna mandek niku ngono. Sebab itu ulama nyaratno nak iso al-jam'u bainal laili wan nahar. Nak wukuf nak iso niku
mulai zawal nganti menangi maghrib. Rata-rata dalam standar panduan KPI itu mulai zawal nganti napa? Maghrib. Tujuannya apa? Al-jam'u bainal laili wan nahar. Iku kesunatane berarti untuk kesunatan wukuf ning dina lan kesunatan wukuf ning napa? Biasanya do bertolak ning Musdalifah iku malam nah. Malam apa? Nah, iku lail nisfusani min lailatin nah. Iku do mara Musdalifah cukup krikil. Lah biasane nak wong mau resiko Gus iku langsung do mara Mina persiapan balen napa? Tapi nak sing do pengalaman kan kok kanca-kancamu sing do ning Musdalifah iku bar jupuk atune Musdalifah mara Mekah neh. Ben menangi salat ing apa? Masjid Haram tenan-tenan. Menangi bagian tapi sego watu. Di watune go nendang ning dhewe kok pengen melok salat id teng ndi? Ke masjid ning masjid. Kali ku balik lagi. Lagi di Mina lagi balik. Makane iki cerita saja jadi. Ben roh tenan sampe hakikate ulama. Sampe nang Fatihah ono bisir di asrori jimal Fatihah. Ya ulama itu bisir itu ya. Termasuk ulama fikih. Kenapa boleh format demikian? Engko ngetikane sing aran Fatwa. Kula nang musim haji belajar haji. Mulai zaman ning sarang nganti saiki. Wingi awune Yogya ya mulang bab wukuf. Saiki lala kok gak jarak kok pas cek tema napa? Alamat apa ya? Ini pas musim haji, ini pas bakasan. Istilah sing ning gone fikih sing diketahui wong sak donya ora wukuf di Arafah, mabit ning Musdalifah, lan mabit ning paham ya? Istilahnya kan mabit ning Musdalifah. Umpama ora ana ulama, donya ku rusak. Iku artine mabit kuwi. Wong mesti ngartekno nginep hakikat. Akhirnya repot, wajib nginep ning Arafah, yo nginep ning Musdalifah, yo nginep ning atau hakikat itu ora wajib. Wukuf ning Arafah walau lahdutan. Lan contoh sedih. Moro Musdalifah ora wajib mati. Butuhe mau untuk Kristen. Moro Mina ya mbok butuhe balang napa jum. Iki ruang. Mulane dari sing aran Wahab. Kenapa diistilahkan mabit bimina? Itla yasiluna ilaiha illa ba'da istisani. Karena secara hukum adat zaman itu wong kom Arafah enggak mungkin untuk Mina kecuali melintasi tengah malam. Akhirnya wong kuno nang istilah napa mabit. Nginep mabit padahal hakikate ora kudu terjadi napa? Iki rumah apa? Lah repote hampir semua Al-Qur'an dan Al-Hadis itu terikat bahasa. Tapi bahasa kok hakikate ra ikat. Jadi sing dadekno akhire ono Islam koyo PKS koyo NU koyo Muhammad. Itu semua jadi masalah sampai kiamat. Mari kita sebagai Al-Qur'an kok bodoh. Piye bahasa ora oleh menjista. Itu gale bahasa ra ngono. Segeman kawin nangani bojo. Nangani ra oleh nyaduki oleh. Ora nganggo tangan. Kira bojone ra tau ditapuki mau apa disaduri. Bukan nasihat iki ini ra oleh nangani apa? Bojo. Nak nyaduki apa? Oh, dengan bahasa itu memang enggak ada yang mengikat. Bahasa itu mau simbol. Mau apa? Ini rumah. Lah saiki masalah jamru nggih ngoten. Nah, cara ulama sih, karena dari awal tujuannya balang jamrah melawan setan, ya melawan apa? Setan. Ekspresinya kudu emosi, kudu apa? Wong ngelawan setan kok ambil yang ora kan. Tapi nak cara Imam Syafi'i sing dimaksud itu pokoknya standar watu, kudu bentuke watu, ping 7 dimulai jamratil apa? Aqabah, jamratil kubra, terus jamratil kubra, terus jamratil wusta, terus jamratil apa? Aqabah. Ya sudah, ono marma, ono watu, sudah. Nah, terus si ora kudu ono ekspresi emosi, masa malang setan mbek guya. Ana sampean ora musim haji ku sampe ono sing nganggo swandal, nganggo jam sakit. Kadang-kadang ya masuk akal. Soale nek di musuh pengantem ngenteni watu. Ini tak ketemu, tak terlambat, tak musuh tak mirip. Ya karena itu mau.
Jadi sampai dina kiamat itu istilah-istilah agama jadi misteri Tuhan. Dan itu yang tahu hanya ulama. Ulama sing iso ditanggung jawab ning umat. Mana ana iku sampe perdebatan wong sekuler mbek Islam ekstremis mesti menang wong sekuler. Ketika orang-orang ekstremis, pokoknya kita melawan Amerika itu harus perang. Musuh Israel harus perang. Gak boleh ditoleransi gini-gini. Nah, tujuan perang kok. Ben wong Islam jaya. Nah, jawaban ini ben wong Islam jaya. Iki nak perang saiki ora sida jaya. Wong Islam tambah mati. Senjata wong Palestina mau ketep. Wong Israel ngaku. Masih mau perang udah karo bunuh. Paham kan cara Islam ini. Padahal tujuannya perang kan Islam jaya. Perang saiki jelas bunuh diri to. Nek ngarwan kono nganggo tank. Lah nek dalam keramat kaya nabi ku keramat, kowe jelas ra keramat to. Sane kuwi mesti mati ngene. Sementara yang terbukti lewat Islam moderat, lewat yang PBB, lewat penggalangan dukungan internasional, toh orang Palestina dari dulu ditindas anggota saya ini dihujat secara hukum internasional. Nah, kalau Palestina sekarang itu lebih baik ketimbang zaman sebelum tahun 6. Tahun 6 iso sekolah, rakyat iso mana, meskipun dalam keadaan apa perang yang hanya tersentralisasi di perbatasan ini jalur Gaza. Tidak sampai meluas ke seluruh apa? Hal yang umpama kita mutusna perang malah menyeluruh seluruh Palestina. Iku waktu nggak lewong gelembek Malaysia terus serang Malaysia. Malaysia itu rasanya nyerang orang Indonesia. Cukup mata ini uang sing saya kerja di Malaysia. Sing jumlahnya orang juta. Sing mati mungkin saya 10 juta. Kau sing kerja di Malaysia orang juta ini nguripi keluarganya 10. Berarti orang juta pun 10. Jadi uang 10. Itu Malaysia rasakan. Uang sing kerja di Malaysia itu dipateni kabeh. Jadi rasanya nyerang orang Indonesia. Itu uang 10 juta sing Indonesia keluarganya itu demo pemerintahan Indonesia. Lalu kan Malaysia itu dari gede. Ini ada macam-macam perkara pulau ligitan. Uang sing kerja di Malaysia itu dipenjarakan. 2 juta uang. Itu mateni 10 juta yang sedang pilih. Ketika anak cilik, bapaknya kerja di bangunan, paham? Dia buat tua, mengkat-mengki, anaknya kerja di gue rasa kayak urip itu rasa apa? Itu fakta sosial. Artinya kalau Indonesia macam-macam itu cukup mimbargo yang 2 juta yang sedang di Malaysia, yang sedang pula menghidupi 10 juta. Karena kalau satu orang nyukupi uang 10 berarti 2 juta kali apa? 10. Paham mas? Itu sini adilu aklun waladina liman nak. Agama itu ada unsur akal. Itu diberitahu. Dan bukti paling nyata lah, sampean takut. Tapi kan Nabi kan selama saya perang. Uang ahli tarikh sepakat perang itu periode Medina, di mana secara kalkulasi perang memang ada potensi menang. Mereka periode Medina itu 1:2. Tanda nih, uang kafir 100, uang Islam 1 itu mungkin menang. Uang kafir 5.000, uang Islam 500 ya mungkin menang. Nyatanya periode Mekah tidak ada perang sama sekali. Karena gak rasional sama sekali, wong jumlahnya wong Islam pasti mau 70. Masa musuh wong kafir puluhan ribu? Jadi itu kelirunya Islam ekstremis, gak pernah baca fenomena itu. Pernah itu periode Medina dan ada unsur rasionalnya, itu selalu 1:2. Iku al-ana khaffafa wa ankum wa alima annabikum dokta. Iyakum mi'atun sabiratu yahibu mi'aten. Wa iyakum minkum alfu yahibu alfain. Jadi 100:200. Alfun banding alfain. Jadi kemarin 1:2. Ono potensi menang ya. Kowe di musuh loro go pedang, kowe sitok go pedang ono potensi menang. Kalau logikane nek sing sitok kena karek nerfa sitoke. Paham? Lah anak kowe musuh wong 1000, kowe sitok go pedang mun kanan menang kowe paling buanter ngawur iso mateni wong 3. Berarti kowe tetep kalah. Lah padha saiki misalnya Israel itu senjata tank, dia senjata F-16. Mbok musuhi pasukan Palestina gue bes senjatanya ketepek. Nah ini nganggo komputer besok dikunci di rudal kok Israel ora usah.
Ora usah wong Israel metu kok barang militer. Ora usah metu kok barang apa? Militer. Tidak di program ketok gambare. Terus dirubah kok juwer meja kok kena. Paham ya? Ini mau saya jadi itu disebut saiki melane kok ning Pondok Sarang, ning Mahatali kono kitab Lima Konstitusi Syariah. Pada akhirnya tujuan perang kan ijazah Islam. Bagaimana mungkin bisa ijazah Islam kalau potensi menang tidak ada sama sekali. Itu kayak periode Mekah nyatanya tidak pernah ada wajib perang karena potensi menang secara rasional tidak ada sama. Iya tuh 1 banding Iran tidak 1 dan Islam dia menang di Mekah itu pulang. Hitung pulang sebagian buram. Buram itu mentalnya ya. Mental apa? Gantinya. Jadi rumah. Jadi kalau kalian malah tinggal masalah sabhat. Kadang istilah itu tidak mengikat. Baik istilah mabit bina. Nyatanya nak cara kita takrib mabit agak wajib. Paham ya? Mabit Musdalifah ya wajib. Mereka delok makosite. Makosite rupanya pemor Musdalifah makosite utamanya mau dibukri. Neng Mina tujuan utamanya toh romyul. Lah anak orang mabit lali suatu dilanjut. Maksudnya tidak diniatkan berarti mabit. Tapi kok Mina demi balang jamroh. Neng Musdalifah demi dibuk. Gile itu butuh ulama harus ngerti. Juga dibalik kok ngene lho misalnya aku ngomong ke tamu. Kan ana Gus Hafiz sugai kopi. Maksudnya butuhnya hormat kalau tamu sugih. Ternyata kadang tamu niku ora doyan kopi atau kalau minum kopi bahaya. Ora oleh terus santri. Wong kudune kopi haram disuguhi teh. Padahal tak kamu nek disuguhi teh kopi malah darah tinggi. Nah itu kadang bahasa itu memang tidak mengikat. Karena tujuan bahasa itu adalah yang penting dihormat. Karena kalau berarti kopi kadang salah, mereka kadang tamunya malah ngombe apa? Kok. Itu paling angel istihad itu nak sini. Ono lafaz sorry tapi tidak mengi. Mulane nganti dikarang usul fikih perkara ini. Jadi kadang ning Quran ono lafaz sorry malah tidak mengikat. Malah Abu Artelo dosa, kadang dosa tenan. Tugale kaya ayat termasuk haram sing dikawin waroba ibu kumulati fi khujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihi. Kurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum termasuk waroba ibu kumulati fi khujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihi. Termasuk sing haram mbok kawin ku anak tiri sing sak omah mbek kowe. Itu umpama mbok artekno kriminal. Berarti nak anak tiri rasa omah halal dikawin. Itu bahaya. Jadi itu jenenge lapat-lapat yang tidak mengikat. Jadi fi hujurikum tidak mengikat. Jadi ulama itu mak pokoknya anak tiri nak mboke wis diduhul iku haram dikawin. Cek serumah atau tidak serumah. Padahal nak ndelok zahir ayat iku yang haram dikawin yang serumah mergo waroba ibu kumulati fi hujurikum yang serumah kamu, yang sekamar kamu. Mana ada orang ngapal Quran rasa ngaji itu ora kudus, terutama sing kiai. Iya itu bahaya sekali salah ngartekno itu bahaya. Misalnya ngadalah terjemah, mesti terjemahannya kan dan anak-anak tiri yang serumah dengan kamu. Faham? Contoh-contoh lafaz yang tidak mengikat. Jadi kalau mau lafaz mabit dingin, mabit dingin. Kata mabit itu tidak mengikat. Podo kata apa? Fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum. Jelas lah, aku ni jalan. Jelas muncul jelas. Sing fi hujurikum mesti diterangno. Mesti narasi diterangno ngerti. Gak bisa ngaku ikut. Ngaku kitab sing gak usah. Iku akhir sesi. Sesi 5. Apa tahu 5? Kawan. Ya waduh. Fi hujurikum Rabbuna sifatun muwafiqah lil ghalib. Terus fala mafhumalaha. Ya fala mafhumalaha. Jadi mesti maksud enggak mungkin seorang tafsir gak kesusu ngomentari. Mergo bahaya kali gak dikomentari itu. Bahaya, mana sedih kok fala mafhuma apa? Lah ada silapat hujurikum
Kalau artinya repot. Mereka sekali diartikan kriminal tenan. Artinya kriminal berarti anak tiri sing tidak serumah halal. Mulane disusuli itu kepala mabuma apa? Lah. Lafaz disebut kok gak oleh dipahami. Ya kayak mau misalnya ngomong, cuma anak Hasan suka kopi. Sebenarnya Hasan itu pantangan ngombe kopi. Lafaz kopi ini gak ada mafhumnya. Pokoknya butuhnya disuguh. Jadi ku mulane ngaji ku wajib. Bahaya. Mulane sing diceluk kiai ora ngaji ku malah terus. Mau mesti nyesat mau, seneng aku istilah kaji tapi faaf, fatu ilu, faaf to digoreng ibn fadl itu apa? Maaf tuan. Kok parah. Mereka kadang lafaz itu sorry loh. Repotnya itu sorry loh. Karuan rara dari lafaz itu sorry. Jebule tidak mengikat. Wong lafaz sorry kok gak apa? Ya kisah falam mafhum apa? Nah, ini kok ana mafhum iki. Mafhum ya salah. Ora sekelas. Ora, kok di mafhum apa? Salah. Jadi gue nak cara usul fikih begitu jenenge lafaz-lafaz sing ujriya masdal ghalib. Umumnya anak tiri iku serumah. Paham kan? Umumnya anak tiri seru. Kayak umumnya esok ngombe kopi. Jadi nak ngono nyebutno Gus Afif sesuk sugih kopi iku lafaz-lafaz boleh. Umumnya esok ngombe kopi. Jebule wonge saiki lagi patahan kopi. Maka hukum bisa rubah melihat keadaan itu. Jadi itu kan iku. Lah padha umumnya anak tiri iku serumah. Tapi kata serumah tidak mengikat. Artinya umpama ora serumah lah tetap haram dikawin. Semengikat kata dakaltum bi. Kesekali mbok dituhun selawase anak tiri dadi anak kandung anaknya haram dikawin. Berarti sing gugur lafaz allati fi hujuri. Paling angel sane. Jadi ijtihad ning kok usul itu paling angel. Wong lafate disebut kok gak dadi qaid. Mun Imam Nawawi paling penting. Imam Nawawi mendingannya biasa. Sing jelas-jelas lafaz hadis ana kata rijal. Lafdzul rijal lama bumalah. Faya umun nisa wasujud. Iya tuh, misalnya kalau yang Quran dewi misalnya, Allah nak ngelem masjid, iku fihi rijal yuhibbuna ayatotoh. Padahal di masjid itu rawang lanang tok, jadi ya ke pemuda ya ke, wong wedok ingin apa? Oke. Kadang lafaz rijal tidak mengikat, karena dalam tradisi para nabi bakas wedoan itu bakas kata cewek itu sehingga lafaz-lafaz yang umum lah kadang redaksine nabi ku rojul. Ya terus misalnya kayak wong pitu sing entuk yupipane Allah baru julun ya guru Allah. Itu kan ya termasuk bamro'atun lho, momotok kebaikan hanya dominasi kaum lelaki kan gak mungkin lho. Tapi nabi tetap lagi istilah misalnya wong apik ku sapa? Misalnya kok nyebut rajulun ya palu kadza wa kadza rajulun sir lafate ku rajul. Mulane syarat-syarat kok menawi pede. Lafzur rajul ghairu qaidin. Faya umun nisa. Ya piye wong redaksine misalnya ana wong pitu sing dilindungi pengiran termasuk rajulun ya guru wong. Kan gak mungkin dalam Islam diskriminatif menyingkirkan potensi perempuan. Tapi urusannya lafate sorry dong. Mana wong ahli hadis ada di fikih. Wong lafate karuan rajul berarti syaratnya pemimpin rajul diguyu. Ora ngandel ahli hadis. Ora sering gak mengikat. Repotnya sering gak mengikat. Lafat itu yang paling angel Mas. Istiad. Sebuah lafaz yang sorry tapi akhirnya tidak. Mulane lafaz tasul Yahuda wa Nasara ya ora ngikat. Kuwiru ora pendapat ora ono lafaz konghucu. Terus kok kampanye. Jadi dukung dompet karo kan dia ini kuban. Ning Quran sing haram iku dukung Yahudi Nasrani iki konghucu ora ono larangan. Lafaz Yahudi wa Nasara ning Quran iku tidak mengikat. Mewakili ghairul mukmin. Nah, ora ngelokno macam-macam konghucu dan sebagainya. Ora kok karuan sore yang dilarang mau Yahudi Nasrani berarti liane gak dilarang. Termasuk apa kok? Sarap. Paling angel masalah. Jadi termasuk istihad tersulit itu masalah-masalah sing lafaz-lafaz sing ujriyah majral ghalib. Iku kabeh jane tafsir-tafsir kuwabe ku dini ku langsung menyusui.
nyusuli. Nah, pas nyusuli wah salah paham tenan. Itu fala mafhum lagi. Fala mafhum. Sifatun muafiqatun lil ghalib. Fala mafhum. Iya nak tafsir beda lagi. Mesti ngono. Waktu ulama mesti tersiksa kepengen nang nyusuli. Kok fatal sekali gak disusuli diterangno gitu apa? Ya fatal loh, karuan. Iku akhir sus. Sosial. Awal jasmimu. Iki penting sangat ngaji ini, bener latihan istihad, ben roh. Ngaji latihan cerdas. Ya allati dafaltum bihin. Zakara awalan muharramatin nisa terus sing menyangkut apa? Fi hujurikum min nisaikum allati dafaltum bihin. Iki oleh nafsiri Imam Baidawi. La taqyidul hurmah. Jadi lafaz fi hujurikum la taqyidul hurmah. Nggih. La taqyidul apa? Hurmah. Jadi lafaz fi hujurikum tidak sebagai takyid hormat. Mergo alasane annar roba'ib idza dakhaltum bi ummatihinna wa hunna fi istidanikum au bi sodati taqwa syubhah bainaha wa baina auladikum wa sarat ahiqqa. Pancen paling angel masalah. Artinya ngene lho, Gus. Kita ini memahami hadis paling angel ana lafaz-lafaz. Lafaz rajul disebut gak koyo itu, lafaz apa disebut itu paling angel. Pancen angel. Dia paling angel. Ya kaya mau ada cara nih dialek yang tak contohnya. Jadi isu anak besoknya suka kopi. Kata kopi itu enggak. Memang standar isu ngombe kopi. Tapi soalnya fakta di lapangan kan uangnya lagi pantangan apa? Itu memang masalah saja. Nah kaji nabi paling ada justru lama lafat rojul. Apa nak orang hadis kan? Rojulun yaskuruwah. Padahal hakikat yang ugono imro'atun karena imro'atun yang itu memang paling aneh. Supaya mau kata mabit dihina nyatanya sing aran takrib dan mabit tidak. Mabit misalnya pada sing aran takrib ya Mas. Kata mabit itu tidak mengikat, paham gitu. Yang mengikat adalah tujuan yang misalnya juga napa? Rikil, kalau yang mina tujuannya romyul. Mun kula terusaken. Ini beda bakasan iki bakas wong munafik. Musim bakat cinta. Pas iki, musim hajine ya entek bab haji ya napa? Ndak ganti pasal. Wa minan nasi mayyu jibuka qauluhu fil hayatid dunya. Wa yashidu wa ala ma fi qalbihi wa huwa ala tufisam. Wa minan nas lan iku setengah sange manusa manute wong. Yuk jibu ingkang gawokno kae sira apa qauluhu apa pengucapane mas. Fil hayatid dunya ing dalam babakan dunya. Tapi wala jibukalan orang gawokno apa kauluhu ka ing sira fil akhirati ing dalam akhirat. Limu khalafatihi krana sulayane man. Sulayanane man lik tiga dihi maring etekate man. Wa yushidu lan nyeksekno sapa man apa ha ing Allah. Alama ing atase perkara fi qalbi kan ing dalam atine man. Maksudnya ana wong sing nek omongan menarik. Wes menarik dia berani sumpah atas nama Allah nak ning atine iku sesuai omongan. Ane ciri utama wong ra bener wong men sumpah wae. Demi Tuhan saya tidak menerima uang sekian demi Allah selamat. Sumpah kan sumpah. Budak itu mulai bisa ngono. Wong angger kagian sumpah tak menarik sumpah wae situ kok alama fikul. Inna usatan man muwafiqan nyata iki kawali maring pengucape man wa khalid man ala tu khisom banget oleh musuh. Sadidul khusumati tekse banget musuh la kamaring sira wali atba ikala maring pira-pira pengkot sira. Ki adawati krana musuhane man kamaring sira. Wa teman wa Akhnas bin Syarif. Karena ana sapa Ahmad bin Syarif munafiqan wong munafik. Kulo wal kalam kang manis omongane. Nabi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya halifu sumpah sapa Ahnas bin Syarif an lau sak temen Ahnas mukminun mukmin bihi kelawan kanjeng Nabi. Wa muhibbun lan seneng lagu maring Nabi. Faizni mongko matekno sapa Nabi masih sawu ing posisine Ahnas. Fa akzabahu.
Mongko ngorohno hu ing nabi utawa hu ing akhnas sapa Allah fi dzalika ing dalem kono dunuhi li Rasulillah. Subhanallah. Mari kita dikiai hati-hati. Kadang ana wong ngomongane muanis, nggih Mbah wong Islam kok kalah mbek wong kafir. Akhirnya kiai iku dirayu-rayu supaya gawe proyek mercu suara, akhirnya utange akeh kasusé akeh. Dene karek keplok ganggu. Sepanjang kudu hati-hati. Anas bin Sarik ngono, Gus. Kanjeng Nabi itu sering diprovokasi supaya bakas Romawi, bakas Persia. Ora sawane ra mokal dikeploki, delale Muhammad ku kere bakasane dhuwur-dhuwur. Sing disebut wa fikum sama'una napa lah. Jadi ning gone sekitar Rasulullah itu sama'una lahum, ada pendengar-pendengar sing engko hasil jagungane mbek Nabi disampaikan wong ka. Jadi cara saiki sistem intelijen. Dibeli dhisik ngono sama'una lil kadzibi akalu nalis sus. Jadi Nabi sebagai manusia itu ya kok ning desa-desa wis ana desa mek lugu-lugu lak seneng. Sawangane manis bae jenengan dijak omongan. Masjid saya ning ngaten Mbah, saya ning ngaten. Kiai liyane jenengan wis ora kiai. Dadi kiai dhewean yo kesel. Ana saingane kan enak kan, misale ke loro ana sing khutbah. Nah iki lagi ini kadang iki goblok. Kiai liyane jenengan tak anggap kiai dene bangga. Mergo rumangsane menangno ning kiai liya malah loro to dadi kiai dhewean. Berarti sak ulang ke khutbah terus. Goblokem. Malah ana saingane kita ular khutbah bisa, karena wong limo dianggap rakyat kabeh, dianggap ketok malah ketebak terus keselen toh. Ora goblok. Dene bangga, mergo dianggap kiai itu tunggal. Iku di munafik. Sampah sama jenengan wis ora tak anggap wong, malah lor. Kanjeng Nabi itu sering ngono. Jadi Nabi untuk wahyu nak sampean niku umate iso nalono Romawi. Paham tak ya? Ambek wong munafik tidak bakas. Akhirnya wong munafik ku do ngeploki. Surat Muhammad tambah saya tambah edan. Mangan era kelar kok dihabisi nalono napa? Romawi. Maksudnya Romawi sini Palestina. Dulu Palestina itu dalam cengkraman apa? Romawi. Paham tak? Jadi Palestina zaman Nabi itu di bawah wilayah apa? Romawi. Ketika era Umar lagi ditalono Palestina kembali lagi nganggo pemerintahan Islam. Di zaman Nabi itu Romawi kan. Jadi zaman Nabi Bethesda, Bethlehem itu khas Romawi. Jadi ya digo peziarah Eropa. Terus era Umar betul lagi ditandur namanya terus Masjid Aqsa. Di ini masjid. Nah ulama-ulama daerah ini peristiwa Mi'raj itu peristiwa rohani. Kadang masuk akal. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Lepas peristiwa itu harus ada Masjid Aqsa. Pas peristiwa Isra itu kudune ora ana Masjid Aqsa. Mergo Masjid Aqsa iku zaman iku orang Palestina dalam pemerintahan Kristen. Paham? Iku pemerintahan apa? Romawi. Iya deh. Ana ning kono kan ana teritorial Romawi Heraklius. Terus baru era Umar pemerintahan Heraklius ini dari Palestina ditalono. Baru Umar di masjid terus ditata mana jadi masjid Baitul Muqaddas. Mulane nak ulama-ulama sing tahqiq, punya ilal Masjidil Aqsa itu masalah mukjizat. Artinya mukjizat itu ngene. So ben bakal jadi masjid. Orang kok khina terjadi itu merupakan masjid. Ya masjid kon ndi kok sampeyan pikir. Wong Nabi manggone ning Mekah. Jayane sak usine Madinah, iku ning Palestina. Nabi ora menangi sak ana apa? Palestina. Kira-kira ana masjid, ada masjid buyut. Utawa paling banter umpama masjid itu masjid luhutan, iku tau sujud para nabi. Lah hakikate saiki ora masjid apane lho, kemarin Palestina malah teritorial Romawi. Mulane ketika Umar menang sampai pemerintahan Marwan bariku kalah meneh. Kalah di zaman sapa kan? Ning Perancis iku Raja Philip I kalah zaman angkatane Salahuddin Al-Ayyubi. Sono perang salib kedua. Wah, musuh Eropa terus jadi karena keyakinannya wong Kristen kok iki lahir Isa ya. Mulane wong Kristen mati-matian ngrebut apa balik. Jadi kalah zaman era Umar. Umar suwe-suwe kalah menang dong Islam konflik. Terus balik menang Rasulullah Al-Ayyubi. Perang salib kedua kalah menang. Terus suwe-suwe menang menang. Terus tahun 66 mbek Israel kalah menang. Lha saiki terus sengketa ngene saiki. Menika ya men 50-50 terus.
Lalu usul PBB kondarani the international city, sampai jadi kota internasional. Dia wae 3 agama besar di situ semua. Antara usaha PBB itu, nah itu jadi the international city, kota internasional. Mereka Palestina itu kan karepe Amerika kan merdeka, tapi bersyarat tanpa Yerusalem. Jadi ajaran Amerika itu oleh Palestina merdeka atau gak jalur Yerusalem. Tapi orang Palestina apa artinya merdeka? Agak duit tanah suci, mesti orang di Yerusalem. Orang Yahudi ya belum. Orang Yahudi itu kayak negara tertentu di situ, atau gak di Yerusalem ya belum. Apa artinya punya negara kalau gak di Yerusalem? Orang tembok rata apa nih? Ada berjauh Mekah. Tak baru Kristen tak tertarik di orang Islam. Jadi tak baru nasi PHP. Orang Yerusalem orang Kristen juga tertarik, orang Yahudi juga tertarik, orang Islam ya. Ya tapi tak kira masjid Al-Aqsa zaman Nabi jelas rawon, namun kita pun, wong masjid yang saya ingin megah bangunan Khalifah zaman Marwan. Zaman itu rawon, teritorial zaman Nabi itu saya nenggone Imperium apa Roma. Terus zaman Umar itu menang. Mengenai Fathul Palestina ini radinten Umar. Nah, ngono dalam Masjidil Aqsa itu rawon apa tuh? Masjid tuh, atau masjid binisbat ning zaman. Mengenai pinter ke nyara-nyarai tentang kitab-kitab itu kan. Sumia bil Masjidil Aqsa libudihi minal Masjidil Haram. Ya tanya kafir-kafir kan. Paham kan ya? Terus diarani masjid, mergo dulu Nabi Musa sholat ning kono, Nabi Ibrahim sholat ning kono. Mengenai terus ane ning dua-dua Nabi nyandang buruk ning gone saka sing dhisik sing nyangka. Nyandang para napa? Nabi kan. Artinya itu lho. Baru masjid itu dihitung zaman Nabi Ibrahim, zaman Nabi Musa, zaman Nabi Sulaiman. Karena kalau pas itu kan biasa masjid itu kan kira-kira kan pas peristiwa Mi'raj itu masjid to, cara bayangan. Jelas ora itu karuan beratus-ratus tahun yang wilayah apa wis Kristen Gus. Jelas banget ya. Karuan Palestina di bawah Imperium Romawi. Romawi Jaya itu abad Masehi itu tahun pertama Masehi, tahun 80. Jadi jaya-jayanya Romawi itu 80 Masehi. Jadi abad pertama sampai Yesus Kristus. Romawi 1 tahun 80 Masehi. Kira kan 80 Masehi. Padahal tragedi salah paham Mbak Isa iku mau sekitar 3 tahun, 4 tahun sama bapak. Jadi bapak Isa itu bencana. Mereka terus ono Trinitas, ono Logos, terus ono Roh Kudus. Terus ono Nasturiyah, Yakubiyah, terus Halibiyah. Semacam-macam. Mana caranya Quran dia? Wa innal ladzina ikhtalafu fi la fi syakkin min ma lahum bihi ilmin illa tibatan wa ma qatalu bihi. Mereka tidak pernah membunuh Isa secara yakin. Maksudnya mereka sendiri tidak pernah yakin kalau yang dibunuh itu Isa. Mana wong dia, para pembunuhnya saja tidak yakin bahwa yang dibantai itu. Mana dari pakar-pakar sejarah orang agama goblok kaya Nasrani. Mana Nasrani di Eropa saya ini dianggap goblok-goblok itu. Mereka wong Nasrani itu akrab ya umumnya. Khususnya Nasrani akrab itu wong Islam. Wong Nasrani wak sangat yakin asing mateni Isa ya. Wong Nasrani keyakinane sing mateni Isa wong ya. Tapi wong Nasrani kok akrab mbek wong napa? Ya. Ujune wong Nasrani akrab mbek wong Islam. Iya lho nak. Versi Nasrani iku Nabi Isa dipateni wong Yahudi terus disalib. Ya kudune menurut dendam sejarah tak lawas kudune wong Nasrani gedeng wong. Wong nganti ana salib ku gambaran Yesus Kristus disalib wong. Ya. Tapi wong Nasrani wae. Jadi akrab wong sing mateni pangeran. Mengenai Nasrani zaman Nabi relatif waras. Nasrani zaman Nabi ku gak seneng kan. Senengnya mbek kanjeng. Kanjeng Nabi luwih nyaman jagoan mbek Yahudi, ambek wong Nasrani. Ada sampai di juz 6 terakhir diceritakno wala tajidan la asad
La tajidanna asaddan si adawatan lil ladzina amanu yahuda wal ladzina asyraku. Tapi biasa wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna. Dan kamu akan menemui mereka yang sangat mencintai wong Islam. Iku alladzina qalu inna. Iku wong Nasrani. Iku hebatnya Quran. Jadi wong Nasrani iku kudune akrabe wong Islam. Mergo ora duwe dendam. Ya, paham. Lah wong Yahudi iso ngrubah peta psikologi dunia. Yaiku ngungkit wong Nasrani ortodoks sing jenenge Hitler tahu mateni wong Yahudi secara massal Holocaust dengan dalil Hitler itu Kristen ortodoks. Jadi kayak Ambrosi meyakini Ambrosi ya Islam ortodoks. Nah Hitler Kristen ortodoks. Meyakini mateni Yahudi itu ibadah. Pak, dia lagi jabat jenderal. Jadi nginterupsekno semua militer wajib bunuh wong Yahudi. Dan itu ibadah menurut Tuhan juga ibadah menurut negara. Wah, akhirnya pasukan Hitler yang Jerman, yang Polandia, bandanya yang Yahudi mas. Ambil orang Yahudi kocak kasih itu Hitler pas kuasa-kuasanya. Kok dia ini dendam pengirannya di partai. Jadi kemarin waktu itu Yahudi. Jadi kalau ke pengirannya apa? Yahudi pinter. Saiki donya dipetakno. Wong Nasrani saiki wajib bales jasa nang Yahudi. Mergo wong Yahudi saiki kere ra dene negara. Gara-gara dosane wong Kristen Eropa nrimo, komplain wong Yahudi nrimo. Mulane wong Kristen Amerika Eropa iku nek dituntut Yahudi sungkan. Mergo komunitasé tau ning sarana wong Yahudi zaman itu. Saiki sebagai balas jasane negara Kristen wong Yahudi di wongno. Mergo korban victim ya, dianggap korban. Paham kan ya, mulane iku peta. Iku pinter wong. Dadi dekne nulis buku, nulis ning media, ning koran bahwa wong Yahudi nganti kere tanpa negara. Iku dosane wong Kristen sing bernama Hitler. Mulane ya sira rapat tau dihujat sak donya kan. Dekne ku mangkel ngadepi wong Yahudi, sesuk keturucut muni ngene kan. Kalau orang Yahudi model begini terus tidak bisa diajak damai, tangan-tangan pada bener Hitler, nggak dukung Yahudi pada itu dibantai. Jadi arah pekat kuati ketuntut. Akhirnya jadi dihujat dari teroris, dari Nazi, dari mereka dia tahu keterucut. Oh ya kan buat itu malah diusap. Ya saya harapan itu karena pera aja. Lewat diplomasi, merdeka Palestina lewat apa? Diplomasi. Mulai zaman Benjamin Netanyahu sampai ikut Barak sampai zaman bodoh itu saya kan kuatir di komentar tuh. Wah tak agak-agak di Hitler. Orang Yahudi tidak diplomasi rabar barbar. Akhirnya diucap tak dulu. Mereka dia nguret-nguret tarik ateis Islam. Itu tunggalnya kalau saya iki korban PK. Ini kadang bener Gustur. Keluarga di PKI tak cerita di sana. Aku kan nyuk. Aku ini lagi tekor ternyoro. Keluargane wong PKI ora pakai sing gedhe wong gedhe. Di diam-diam militer kelas perwira kelas apa ya akeh sing bantai PKI anak iki. Itu zaman era Gus Dur untuk laporan intelijen siap revolusi. Aku wak roh dhewe ra kanca-kanca akeh sing dolan Belanda, metu toko-toko PKI sing sugih Belanda Suriname. Siap revolusi. Sampai Gus Dur dikai mainan, ada kemungkinan wacana ideologi komunis diterima lagi ini Indonesia. Paham kan? Tapi Gus Dur jadi ditentang. Jadi dukung PKI. Jadi itu permainan itu. Iya. Orang dendam dia lah. Mungkin dipatah ini berapa ya? Sing kiai kaya Gus Maksud gue dendam. Kecuali tidak apa PKI. Tapi wali aneh ya dendam sing PKI itu disembelai Ansor. Aku nggak tahu secara di sana. Jangan sembelih-sembelihan, kan zaman itu. Mana Indonesia itu bangsa terbaik. Orang negara sifat ini. Apa seminar ini dulu. Jajal ya, apa ini delok ke Kamboja, Thailand, Patani, berarti kan Mindanao, Malaysia, ini Filipina. Negara yang tahu no perang ras dan kemudian tidak kaya sampai sekarang hanya itu. Versi resmi negara saja yang masih pasti diwakil tapi versi
jiwa tuh. Apa si LSM itu bagi masuk? Paham? Harusnya Indonesia itu kias sampai sekarang. Padahal peristiwanya baru tahun 66. Kok saya itu sudah. Menawa anak turun PKI ada santri di tanah di sini kira-kira bisa. Paham? Orang negara paling cepat rekonsiliasi dari Indonesia. Padahal dendamnya baru kemarin, baru tahun 66. Artinya pelakunya kan banyak. Generasi terakhir kayak Pramudia Anantatur matinya ya lagi. Pramudia Anantatur zaman Soekarno didengkote PKI dan zaman Dekra didengkote apa? Gus Dur baik didengkote Kiai, rupane bahasa apa? Bareng padha tuane dadi tokoh sastra rukune ra karo Pramudia iku wong paling rukun mbek Gus Dur juga sebaliknya wong rasa. Ya ingin Gus Dur jangan keparek apa? PKI. Lo setuju. Artinya setuju itu rekonsiliasi terbaik. Itu dedengkote PKI, itu apa akrab dedengkote Kiai. Itu kalau revolusi PKI ngeri. Banyak keluarga PKI yang sekarang itu perwira. Jangan pikir, wong Islam sing sholat itu mau pirang persen. Tetap senang Islam rasolan. Islam rasolan itu bisa digerakkan PKI. Lihatnya kayak Rwanda belum damai sampai sekarang. Sudan apalagi tambah parah. Filipina parah. Terus di samping Indonesia sing terus sing parah ke Indonesia. Thailand parah. Terus sing korajon aku ini mada bakal aruyu sampai saiki kerusuhan terus. Hanya Indonesia yang sukses rekonsiliasi sausé Holocaust, sausé pembunuhan massal. PKI pas Joyo bunuh massal santri pas Joyo didukung Soeharto. Dari aman-aman biasa. Ini kok. Nggak kenal PKI di pasar di Wala wali zaman NO geger BPK. Wala wali zaman era Gus akrab Pramudia nopo anak. Mana butuh syukur. Mana kaya SDJ gak ngergani Gus Dur. Tokoh-tokoh rekonsiliasi nasional gak menghormati jasane Gus Dur. Hampir semua chaos yang akan terjadi di Indonesia juga bisa terjadi baru kayak gitu. Tapi cara dari PKI tenang, justru cara orang serarang darah setan. Nah, ada kiai akrab, ngambil Pramudia malah akrab. Dari buku tidak ada mulai kembali. Lu tak buku ini dah pikir ini orang khawatir diracun tahu orang. Mungkin ini orang baik tidak sih kayak itu. Bapaknya nama diracun, bapaknya ada sarap jelas. Lu buang nak kafir dan Pramudia Anantatur dulu itu kan penjabat Impret Lekra. Maksudnya PKI jabat zaman Gus Dur apa ya? NU jabat Gus Waktu zaman itu Menteri Agama apa? Menteri apa? Mana uang mesti ngakoni jasa dulu. Kita ini mau jadi pernah. Kemudian latihan ini paling seplepak-plepok. Orang-orang jadi pentingnya rekon. Ya lagi sampai misalnya sampean benar merasa benar nanti perang akhirnya anak dipakai. Itu benar yang tidak Iya, kekerasan menjadikan anak cucu kita nanti saling bantai. Dan itu negara tidak sehat. Kalau anak cucu kita saling apa? Dan paling mungkin saling bantai kalau sentimen zaman tragedi itu stop gerakan 10 Oktober itu gerakan luar. Nak pura-pura uang jadi dendam kafe. Mana yang Medion itu nganti saya ibu masjid itu berbarisa tutup, aku seneng. Islam jauh nih kono kalau urutan orang masjid, nanti bareng bisa tutup. Aku nggak satu ngaji rutin di masjid. Akhirnya besolat, dia kesuk, bisa kangen lah, boleh masjid, orang masjid tutup. Kira-kira PKI oleh orang hanya Indonesia, negara yang habis tragedi Holocaust, pembunuhan massal. Nah, nanti kan saya ini biasa. Sampai saiki negara Kristen itu koyok keteror be wong Yahudi mergo peristiwa apa? Holocaust. Paham ta iki rumah ta? Ana bersyukur kita di bangsa Indonesia. Lagi jenane peristiwane kok wis saya delok saiki Rwanda, Somalia, yo kesono delok di TV lho. Terus di sing terkenal jenane kan sing lagi Khmer Merah, Pol Pot. Itu kan kan itu dendam sejarah kan terus mulus. Nah, ini era modern di Saddam. Yang ada presiden kan, ngomong si akur. Jadi ada ngomong pengajian.
kok ngeritik dene masjidnya pintu gerbang ditutup dibom sak masjid ya ora ngerti ngerti kok malah dadi ngaji-ngaji ning ngeritik Saddam bareng masjid dibom kok isih ora mati-mati ta sak provinsi sak kabupaten Kode dikirimi bom nuklir pertama digojok kan sing ana investigasi bom nuklir kan wonge mati terus koyo abu lho ya akhirnya berdilu awal zaman tokoh-tokoh Kurdi yang pintar kerja sama di Amerika biasa boleh Amerika tekonin akhirnya terjadi perang di Amerika tekonin Irak itu rasanya Amerika teman-teman memang itu direkayasa oleh kelompok yang anti nopo Saddam jadi itu si aku paham si aku wong roka ada saya ketika saat Amerika kuasa di Irak saya megang pemerintahan tahun apa sih iya, mereka ada usul yang dekat, nono. Ini misteri paling aneh yang dunia. Selama si A paling terkenal di Amerika, tapi di Irak si A koalisi yang beda Amerika ya udah. Si A itu kelompok paling Amerika dan terkenal itu. Mulai si A Iran malah pede, bukti nona si A Iran lebih resmi, lebih murni. Si A Irak sebaliknya Amerika, si A Iran tetap anti apa? Anti Amerika. Mereka ada sejarah ilmu. Mereka zaman perang Iran sampai Irak. Sing bila Irak itu rak wong Amerika. Zaman perang Iran apa? Artinya wong Iran lebih sisa-sisa keakraban sampai Amerika. Pas zaman perang Irak Amerika belum. Bila Irak. Mereka sing terkenal wani Amerika budi Iran. Artinya ketika era Saddam, lan musuh-musuhnya Saddam itu jadi dua, sisa-sisa keakraban beda apa? Waktu kalau sama bin Laden, siap misalnya kalau sama bilang, tahu kancane akrab, Podoroy. Zaman Afghanistan dikuasai Uni Soviet. Iku rasing bilo Afghanistan Amerika. Tapi sama itu donatur sing kepengin bebas Afghanistan sampai pendraman Uni Soviet. Sampai zaman itu rak sama sekarang Uni apa? Sama yang cuma akrab kan, pintu jalan Amerika. Jadi dah akrab. Wala wale zaman, Usama lu seneng pemerintahan Taliban. Lu semua ada Amerika. Kok ribet sama Usama. Usama itu teman dekatnya dia. Nah ini bener, memang roh kabel dan roh Quran. Bisa kelompok Afghanistan atau akrab Amerika. Mereka musir napa? Uni napa? Uni. Maksudnya adalah sana orang lagi ini musibah. Selama ini Ben Santi ora dibodoh, yang perang politik jadi perang agama. Nah, sampai tanya ini kan kita hati-hati loh. Perang wong elit-elit itu kan jarang faktor izadil Islam bagus. Jadi wis bulete ngene. Sama saja. Tapi menurutku ya ana asal usul. Kok iku mau. Wong munafik ku pinter mutar saleno Pak. Oh, baru dunia bulete ra karuan. Karena aku ingat gini Yogyakarta. Nama Yogyakarta pas surat tobat. Selama ini pakar tarikh itu ada salah. Ada salahnya dalam perang Uhud. Itu nak cara Quran kan salah wong munafik nanti kan dinasti kalah. Lah kok ora salah piye? Kanjeng Nabi itu dibolos ya. Musa wong 3.000. Kanjeng Nabi itu dengan asumsi pasukannya itu saya. Paham kan? Dengan asumsi pasukannya bareng pas tok medan perang pas perang berkecamuk. Tentu Nabi kan wis nugasno. Kowe ning kene, regu iki ning kene. Pas perang berkecamuk wong 300 wong munafik ku mulai. Pas rame-ramene perang. Artinya apa? Perang tidak sesuai asumsi awal, tidak sesuai teori awal gara-gara ujung-ujung wong 300 iki bubar. Wes bubar cara bubar muni kita perang demi Muhammad. Saiki Muhammad dipateni. Fa'ala manuqatil, fa inna Muhammadan qad qutila. Kita perang demi siapa? Muhammad sudah terbunuh. Kok cara aja. Cuma sing disorot pakar tarikh mau para pemanah Nabi sing nyulayani perintah Nabi tidak di atas itu bagian kecil dari kekalahan. Bagian kecil dari sebab kekalahan. Bagian terbesar faktor kekalahan ini mergo kemunafikannya munafik. Bukti Nabi ku ada kan karena tidak sesuai asumsi awal. Mergo ujug-ujug wong 300 hilang. Terus ngono ngisokno nak Muhammad dipateh.
Nah, dipateni ora ngene lho, perasaane wong Islam, piye wae mbek nabi ku kultus. Kaget. Kenyongkone nabi dilindungi Jibril, jaduk para pangeran seksus. Ketika di sono dipateni bukan sekedar terus gak duwe mental perang. Jangan-jangan Muhammad itu tidak nabi. Kok kesane ra dilindungi Jibril, kesane gak dilindungi Allah. Tambah parah orang Islam drogine. Malah nek ning tarik-tarik gede ngono ten. Sing mari wong Islam kocar kacir muga ono isu Muhammadan kok kutila. Iku ngene. Sing ngusekno iku wong 300 munafik sing dipimpin Abdul bin Ubay bin Salul. Ngono lho maksud. Mana Quran nang surat Tobat wis entek ngamek nang nyek munafik. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum sab'ina marratan fala yaghfir wa lahum anti amak. Wes mak jalur sepuro ora terserah. Jalur sepuro pintu pulau pengiran rasul dine pura suwentek ngamek. Nang munafikin aku dadi aswali menanar mergo kekalahan ning perang Uhud sakjane faktor iku. Bahkan Said Hamzah dipanah Wahsy kena yo gara-gara munafik. Jadi bareng wong do bubar kan. Wong do bubar. Said Hamzah biasanya perang siaga satu, nggo pedang, nggo tameng. Bareng pasukan do kocar kacir ndak sesuai asumsi. Said Hamzah iku mau ngumumno Songko jadi ahli perang, jadi tukang pengumuman. Halumu ilayya halumu, ya sudah bubar ayo terus perang aja. Lah pas saya Hamzah gak konsentrasi perang dipanah sih. Wahsy. Paham kan? Terus mati. Yo gara-gara munafik jadi gak sesuai target, jadi gampangane cara teori detik dimulai perang wong sibuk perang, tapi akhirnya sibuk koordinasi lagi. Wong tengah-tengah perang kok sibuk apa? Koordinasi nyelok. Api rene ya Hasan rene. Oh yuk kadang perang wis kecamuk munafik bubar lho. Lah pas koordinasi iku udah dipanai. Masuk akhirnya saya tahu mati. Wes ngono ana isu Muhammad terbunuh. Jadi akhirnya saya tidak Ali ora kalau perang kan. Goleki nabi wis pateni ta ora ora. Akhirnya malah wae meneh. Dadi wong do goleki nabi, jasate ning ndi. Bayangkan orang kafir dalam siaga satu wis membunuh wis menyerang. Wong Islam koordinasi ora kasih. Akhirnya Sayyidina Ali terus duka, terus pidato. Kalau Muhammad benar terbunuh, kita tetap perang. Karena kita perang tidak demi Muhammad, tapi demi agama. Demi Allah. Dan Allah itu hayyun layang. Allah itu akan hidup selamanya. Wong sing mukmine tetap gak peduli. Muhammad terbunuh, orang perang harus jalan terus. Jadi akibat sangka kemunafikan itu luar biasa. Zaman bayang semua mau saya wae semua itu 300 itu 30%, iya kan? Mas 30% ya? 30%. Tapi yang paling fatal kan mulai dari Kanjeng Nabi bareng perang. Umpama dari awal itu izin gak perang, itu malah enak. Mergo dari awal hanya 700 yang disiapkan Nabi secara matang dan sesuai rencana, paham kan? Artinya Kanjeng Nabi luwih seneng umpama dari awal munafik ketok munafik. Nah, sebab itu ketika perang Tabuk, ini ngono jane, perang napa? Tabuk. Nabi pengalaman ke sejarah iku nek ana munafik ape melok perang wis lantak ruju ma'iyya abada walan tuqatilu ma'iyya adwa. Innakum raditum bil qu'udi awwal maratin faqudu ma'al khali. Wis kira usah melok perang, satu ora usah melok. Dimbang setengah hadi ora usah melok. Mereka kan koordinasinya kangelan, dan sawangan iya jebule ora kan ada menisan dari awal gak apa? Gak. Akhirnya semenjak itu anggere ana munafik apa melok perang, waqilat udu ma'al qaidi. Wis ora melok. Lau kharaju fikum ma'azadukum illa khabal. Umpama melok perang paling hanya nambahi kekacauan. Wala audu khilalakum, dan dia akan memperkeruh keadaan saat tengah-tengah perang. Ya buhunakumul fitnah, terus dia malah golek fitnah, nambahi perkara, cara bahasa Jawa nambahi apa? Perkara. Wes ngono wa fikum sama'una lahum, wes ngono akeh intelijen sing bekerja untuk wong kafir. Wah, sampai surat tobat haram atau bismillah, mergo ning kono Allah budrek tok ambek mental-mental napa munaf. Bayangkan. Saiki kejadian ini aku baca. Mana cara aku ada disenengi wong siji tenan, nanti bang disenengi wong akeh aja. Ngan.
Lah iya kan kowe disenengi wong loro salam template 500.000 sak juta. Mbok tuku Quran, tuku kitab untuk yang tapi disenengi wong saya ora jelas jruntrung yang ngekeki mangan ndak 5 juta nggo utangan malah walian. Muga senenge ora jelas. Ciri utama wong seneng kuwi cara Quran wajib itu bi amwalikum. Wong seneng kok perkara ana ngaji Pak Yai ku atiku ae, nek roh kiai ku ae. Seneng kok modal dari nek roh napa? Yang padu menyenane wong marah bojo ngamuk perkara iso napa kok ira ayem. Wong seneng kiai dalile ana tuan kiai ku ayem. Lha iku ora kudu tuan kiai wong bingung asal metu komah ya ayem. Paham? Roh tegara ya arep roh laut ya ayem. Cuma wong dene santri dadi nak bingung golek iki ya. Ya, tapi wong bingung ning omah iku ora kudu tuan kiai asal metu komah wis ah. Waalaikumsalam. Jadi sampean saiki pikir, kowe disenengi wong 1000 ora. Malah ngekeki mangan, bangkrut. Aku disenengi wong loro, tapi urun niku kena dienggo jihad, kena dienggo apa? Jihad. Itu nyata zaman Nabi. Lalu terus Nabi trauma itu, terus nenggone perang Tabuk. Nabi nitenane ngene kan, pas perang Tabuk. Lalu perang apa dimulai? Misalnya sesuk aku berangkat ning Tabuk. Ada anak wong den teko, kanjeng Nabi. Anak kula ora disakit. Langsung Nabi langsung divonis munafik. Bojo kula nembe sibuk sakit divonis munafik. Kok nak kalau kepentingan agama kalah mbek kepentingan pribadi bukti wong iman pas. Ana ning gone surat Fatah diterangno termasuk wong munafik wong sing di alasan sagolatna amwaluna wah. Ini surat paling. Dan iku saiki wong NU yo mlaku kita-kita yo ngono. Nah, aku paling gak seneng santri ini alasan keluarga nanti. Itu termasuk ciri munafik. Ciri utama munafik nak dikon jihad alasannya sagolatna amwaluna wah. Kita sibuk ngurus dunia, ngurus keluar. Nah, cara Allah kan ngene, anak bojo anak penting lah, aku pangeran anggap ora penting. Cara aku sampeyan takok ngono pangeran beda. Malah aku pangeran anggap gak. Akhirnya alasan sagolatna ambaluna ahluna itu gak tinggu. Saya ku lakal mukhallaf. Akhirnya kanjeng Nabi niteni san. Lan ning surat Taubat dadi perang Tabuk kanjeng Nabi niteni. Agar ana wong pamit mesti mentale munafik. Agar sing ora pamit berarti mentale mukmin. Akhirnya ana ayat la yasta'ziru kalladzina yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ayat itu bi amwalihim ma'an ora bakal pamit sangka jihad wong sing dewata iman. Innama yasta'ziru kalladzina la yu'minuna billahi wal yawmil agar pamit gak jihad berarti wong munafik. Ora mungkin wong apik kok pamit gak melok apa? Jihad. Paling ngeri kok. Mulane bisa digejalan. Ora ana gejalan, ana gejalan. Selama niku san. Khalid bin Mahfud iku santri-santri alumni do teko. Gang Romdino ana kiai sapi wis apa jenenge iku suwantas. Sepunten Mbah wingi Khalid Abah kula boten tahu. Iki wonten uzur ngene-ngene. Jadi ki saleh. Apa sing do teko gak duwe uzur? Apa sing do teko gak duwe apa? Wong wis omah-omah beli uzur kabeh. Jangan kira yang datang itu tidak punya uzur, tapi dia mental kesatria sehingga diuzurlah teko. Ya begitu. Apa sing do teko gak duwe uzur. Lah padha cara Kanjeng Nabi kan ngono. Lho saiki sing gelem perang apa gak ana sagolatna amaluna wa ahluna? Mau mereka ya di keluarga di donya. Saiki lho sing gelem perang kaya Abu Bakar Umar apa tidak ngalami sagolatna amaluna? Mereka ada keluarga di dunia. Angger iku tiga alasan berarti pancen mentale munafik. Misalnya kalau orang ngaji alasan kesel, apa Gus Pak teko gek dalu gak kesel apa ya Gus. Mana tak ilmu itu. Aku ingin teko jam 12. Lah nuruti alasan misalnya bengi ra turu ngantuk, bengi urung istirahat saiki kesel. Lha wong liya saiki ngaji ku gak duwe alasan ngono. Paham? Mana aku surat paling melani ngendikane ulama, surat paling ngeri surat itu. Sampai haram baca bismillah. Ku surat di mana Allah biasanya di tradisi maklumi, ning surat itu Allah tidak maklumi sama sekali. Termasuk alasan sagolatna amwaluna wa ahluna.
Sentek ngamek. Alasan sibuk keluarga kok gak ditom. Gak ditom. Paham ya? Fa'akhraqahu. Yakhlifu sumpah sapa mau ndik. Fa'adzabu fi dzalik wa maralan liwatan sapa Akhnas bin Syarif bizar ing lan tanduran wa kumurin lan pira-pira jumlah juga diisin kedhi sebagian pira-pira Islam. Fa'akhraqahu mongko ngobong sapa Akhnas bin Syarif bu ing dar wa aqara halan nyembelih sapa Akhnas ha ing kumur lailan ing dalem wektu. Kama qala ta'ala wa idza tawalla sa'a fil ardi yufsida fiha wa yuhlikal harsa wan nasl. Wallahu la yuhibbul wa alam ya terus iki mulai bakas munafik. Masalah munafik niku paling detail teng surat Taubah. Mulane iku go pengalaman Mas. Cuma sekarang kan tidak dalam konteks munafik kaya zaman Nabi, tapi go pengalaman. Kira ben ge masjid ge pondok ambek pengurus sing mamang ora sanggup terusno. Sanggup wong liya malah mangkelno. Dadi anggap wong liya. Niru Kanjeng Nabi ning perang Tabung. Cuma saya kan gak nganti urusan perang itu, paling bandar kita bukan nggih pondok nggih madrasah. Angger sing kakean pertimbangan wis tinggal. Mergo repot. Jadi kalau perang Tabung ngono, Kanjeng Nabi ning dan ngerono sahabat kok pamit dihukumi munafik. Kok gak mungkin wong sing iman tenanan kepengin pamit ninggalno napa sih? Akhirnya ana ayat Allah innama yasta'dziru kalladzina la yu'minuna billahi wal yaumil akhir pamit berarti gak di. Kok ida Quran la yasta'dziru kalladzina yu'minuna billahi wal yaumil ora mungkin wong duwe iman kok ana berjuang pas. Ibu terus saiki kudu mbok kok ida san urip ning zaman akhir kudu kok ida kamu rusak. Kiai kakang toleransi, wong karek ditoleransi. Ngaji wong solo jompong, guru teko, wamiti dhewe. Kulo nek minggu sing ngendi. Ini ora buah, ora apa. Kulo ngrasane lha aku dia anak cilik loro, tapi nang ngaji ra terlambat. Bodoh-bodoh ribet ra. Wong dia anak cilik apa? Aku ngaku kok isine batal ora ngono. Anak masalah sosial dan anut kiai saram. Nek soal disiplin anut kiai saram. Padahal wong sampe lho kok demak sowan batal. Bendene ya iku lagi pas soleh. Sampai basal ya. Kula iki wonten unsur. Apa sing do teko gak diunsur. Bamun yang mau setuju. Nah masalah kali bakter. Kali bakter di sini. Iku apa tak gawe undangan. Kau akeh sing ora. Bamun duka. Nak ngerasa abah gurune ra teko. Karena aku tak tiru. Kali bapak aku ora undangan. Oh tetep malam sama. Anggere bisa neng bapak ning aku ra. Untuk mari kurang ajar. Ada alasannya orang untuk undangan. Keluarga ini kiai. Kiai ini dulu guru dulu. Ngenteni apa? Ngenteni apa? Diundang. Lalu bangun duka. Duka terang. Haram. Kalau abahku tidak undangan. Guru-guru ini dulu. Jadi tak undangan. Dan kalau abahku itu kan tidak kira undangan. Alasannya gue ngetes tingkat loyalitasnya alumni. Jadi dalam banyak hal yang kena ditiru, di situ. Kalau kan Nabi ini ada perang Tabuk. Jadi ono kok edah. Jadi trauma yang perang Uhud, terus ono kok edah itu. Akhir saya pamit, berarti gak diminta jihad. Wes, Pak Uduma Al-Qaidin dari Pak Uduma Al-Khalifin. Wes, kalau sampai langsung. Saya langsung. Aku saya kira mau memimpin. Ngono wong jak berjuang mubang-mubang. Saya tahu sampai malah repot. Lalu kalau jufikum majadukum illah khobar. Semakin nambah. Ya misalnya kayak kowe ape lu mau terus ana wong, aku sido ta ora. Ketok keluarga enggak jauh ora nyaman. Sampai iki mbok pengalaman. Jadi perang Uhud sing ditulis ahli tarikh ora mau ikut tok. Jadi Nabi di atas karena secara strategi iso manas ini. Akhirnya pemanah Nabi nyulayani perintah apa? Itu hanya sekelumit dari sebab kecil kekalahan. Hakikate kekalahan adalah mergo ulai umur. Lah iya lho Gus, dikoordinasi, kan ya. Setengah tahun koordinasi pas ketemu perang Nabi bubar dan cara bubar mulai awal kan enak toh dari awal Nabi mempersiapkan hanya yang 700 itu. Bubarnya pas rame-rame perang. Wes bubar. Gawe itu Inna Muhammad dan Qudiyah. Wah ali lah sudah perang golek Nabi ning ndi pati nak mati jasad ning ndi. Baru pas golek ra ketemu Ali sadar. Kok goblok kok ono jasad Nabi barang tak goleki.
Terus mari ngomong Muhammad mati tenan buan kita perang demi pengenalan. Jadi wah, aku ngeri tenan. Sebelum kanjeng Nabi ini dhuwur gunung mau dijejeri sahabat papat. Liyane wis do ngene. Jadi kanjeng Nabi ora kabudut ya baru kayak Sayyid Hamzah. Sayyid Hamzah ku ahli perang. Tapi dekne gak siaga satu. Biasane nggo tameng mbek pedang. Ora sida temeng dengan mergo wong ora do bubar. Akhire Sayyid Hamzah pas ngumumno. Pas ngumumno artinya kan ndak siaga kan. Dalam kondisi perang ngomong-ngomongan tak detik iso dadi mati kan. Lah pas ngumumno iku ditikam mbek sinten? Pas. Ora wong ora kocar kacir terus ya. Iki pentingnya ngaji mbek ulama ben sampean rasa. Nah, lha iku sing persis dijawab Allah, la kharaju fikum ma jadukum illa khabala. Wong munafik melok perang nambahi kekacauan. Mergo trauma ning perang Uhud, wong munafik melok perang tapi akhirnya malah nambahi khabala. Ini terjadi loh di zaman perang Uhud tak? Mereka kharaju tapi nambahi khabala. Bismillah itu sebuah pengalaman. Soalnya nganggo kok edan sana, urip kudu nganggo kok. Wong kok tidak berjuang kok mikir, aja terus. Nek di komitmen itu. Engko mikir wis bukti mamang, tidak apik kok mamang. Tidak apik kok apa? Mikir ku ora anak ngene, barang mungkin bener mungkin salah perlu mbok pikir. Wong tidak apik kok. Nah. Ana surat tobat entek. Nah, sampai kanjeng Nabi wis nek ana wong pamit omongi fakudu ma'al qaul. Fakudu ma'al. Juga terima Quran. Itu terus wala tu soli ala hadim min mata abada wala takum no. Allah. Wong kafir Nabi ra tau disitopi. Sampai Quran wis nemen juga. Nah, ana sing matek mak yo aja salat, yo aja liwat ning kuburan. Dadi soleh. Entek ape ora itu kok pengiran wis entek. Mergo perang Uhud iku asal usule kalah piye wae mergo munafik sing sampai termasuk iku lho dosa gedhe iku firar min asya. Dosa gede ora telu sirik ukul waliden termasuk sing Nabi perang melayu sama nopo. Nak melayu ora melok perang iki lumayan. Artinya asumsinya jenderal atau komandan kan sesuai target. Tidak melayu ning tengah-tengah perang itu rusak tatanan. Misalnya dari awal Mas Afif sampean jaga pintu lor, Hasan pintu kidul. Nggih. Ah tengah-tengah juga melayu to kene wis ayem desa kemari. Ada dari awal muni mo kena gelek ganti kan urus. Wong munafik ku melok. Dadi Nabi ya sempat Abdul bin Ubay ke bagian kene. Mulai diblagus kabeh. Wes ngono pas bubar pas kita mau muni Muhammad terbu. Wah kira sahabat kesana-sana kudu golek kanjeng. Nek golek iki artine gak konsentrasi nyerang musuh. Lah pas golek ora sing dibacok kongguri ora macam-macam termasuk saya Hamzah iku aman ngomongno halumu ilayya halumu. Dibunuh oleh wasit. Mulane itu nomor pengalaman. Mesti terus nabi semulai wa idza tawalla sa'afil ardi yufsida fiha wa yuhlikal hartawan wa la